Ҫӗрпӳ районӗнчи Патӑрьел ялӗнче авалхи чиркӳ арканать. Ӑна 1827 ҫулта хӑпартнӑ. Унта совет саманинче те кӗлӗсем ирттерме чарӑнман. Халӗ вара кӗлӗ ҫурчӗ хупӑнас хӑрушлӑх пур. Стенисем ҫурӑлаҫҫӗ, турӑшсен сӑррисем хӑйпӑнаҫҫӗ. Газ кӗртменрен вут хутса ӑшӑтаҫҫӗ ӑна. Тепӗр пилӗк ҫултан вара Гурий, Варсонофий тата Герман святительсене халалланӑ чиркӳ 200 ҫул тултармалла. Ял ҫыннисем унӑн пуласлӑхӗшӗн мӗнлерех тӑрӑшни ҫинчен пирӗн сюжетра. Для потомков тет. Пирӗн ачасем валли кӗлтуса сасӑ илтсе Турӑ патне ҫӗкленме чунпа чӳрепе. Чиркӳ тӑррине те пӗр алӑ ҫултан ҫеҫ ҫӗкленӗ пулин те вӑхӑт ӑна хӗрхенмен. Чансем ҫурӑлма пуҫлани пӗрре, ҫакӑ, тӗслӗхрен, тӗппипе харканнӑ, чӗлхи ҫеҫ юлнӑ. Где же вы, столбовые дороги? Где же ты, мой малиновый звон? Я боюсь, по вашей милости, попасть в металлолом. Алексей Егоров сӑвӑҫӑн сӑмахӗсем пурнӑҫан кӗччӗр тесе Георгий аттепе ял ҫыннисем чиркӗве ҫӑлма пикеннӗ. Хӑйсен вӑйӗпе хастарсем стенасем ҫинчи ҫурӑксене сапланӑ. Ҫапах та ҫакӑ ҫителӗксӗр. Акӑ, тӗслӗхрен, ҫӑлавҫӑн мачча ҫинчи сӑнӗ курӑнми пулнӑ. Ӑна опытлӑ специалистсем ҫеҫ реставрацилеме пултараҫҫӗ. Темиҫе ҫул каялла ҫынсем хӑрӑмланса ларнӑ маччана шуратнӑ. Анчах та тӑрӑшни кӑлӑхах тесен те юрать. Кӗлӗ ҫуртӗнче пӗр температура тытса тӑма йывӑр. Ҫавӑнпа та лӗххи турӑшсем шар кураҫҫӗ, сӑрӑ пайӑн-пайӑн хӑйпӑнать. Чиркӗве чылай ҫул кирпӗч кӑмакапа хутса ӑшӑтнӑ. Юлашки вӑхӑтра унран усси сахал пулнипе тимӗррине туяннӑ. Ял халӑх пулӑшнипе, прихожансем пулӑшнипе, ытти ҫынсем пулӑшнипе, пӗр спонсор пулӑшрӗ пире, тур пулӑштӑр ӑна та. Вот илсе лартрӑмӑр. Ку ничего ӗнтӗ ӑшӑ парать. Все равно эпир халь кашни кун служба пулман пирки чиркӳ йӑнӑнать пирӗн. Ҫак чиркӳне как-нибудь сыхласа хӑварас тесе хамӑр ачасен, мӑнуксен, правнуксем те ҫакӑнта ҫӳретсӗр тесе ман кӑмӑл хуҫӑлать. Кӗлӗ ҫуртӗнче чӑнах та сивӗ хуҫаланать. Хӗл ларсан ҫынсем хушма стена ӑсталаҫҫӗ. Ҫапла майпа чиркӳн пӗр пайӗнче яланах ӑшӑ тӑрать. Газпа тивӗҫтересси ҫивӗч ыйтусенчен пӗри. Ҫак ӗҫре юнашар Тури Шурҫырма ялӗнче пурӑнакан Владимир Барышев пулӑшма килӗшнӗ. Ӑна халӑх чиркӳ старости пулма ыйтнӑ. Нумаях пулмасть картише ӳссе кайнӑ йывӑҫ тӗмрен тасатнӑ. Вӑрӑмччӗ, кунта нимӗн те курӑнмасть те. Хӗвел ӳкмест, ҫулҫӑ айӗнче убирать тӑвакан ҫук. Вот халь все. Вуттисене кӑлартӑмӑр, отдельно шаржин купаларӑмӑр. Яланах килте полшса тӑма тӑрӑшап эп. Калаҫҫӗ, вот субботник тӑватпӑр теҫҫӗ, ӑна тумалла, куна тумалла. Килӗшсех тухатпӑр. Пире никам та ҫулӑмпа илсе тухмасть. Эпир хамӑр ирӗкпе пулӑшатпӑр. Петр Борисова хӑйне те ҫак чиркӳре шыва кӗртнӗ. Ун чухнехи хуранпа халӗ те усӑ кураҫҫӗ. Ытти районсем те килсе нумайӑшӗ Красноармейски районӗсем те ҫакӑнта тӗне кӗнӗ ҫынсем нумай. Ҫывӑх ҫывӑхри район ҫыннисем те ҫакӑнта килсе кӗреҫҫӗ. Тата Шупашкартан килекенсем те пур. Ҫак вырӑн хӑвачӗ пирки халӑхра сахал мар халап ҫӳрет. Чиркӳре совет саманинче те кӗлӗ тума пӑрахман. Хӗрӗхмӗш ҫулсенче ҫурта кирпӗчӗн-кирпӗчӗн салатма хӑтланнӑ иккен. Сӑмах май, ӗлӗк вӑл йывӑҫран пулнӑ. Чиркӗве чулран хӑпартма халӑх Хусан тата Чӗмпӗр архиепископӗнчен Амвросирен пил ыйтнӑ. Ҫакӑн ҫинчен калакан документ паян кунта та упранса юлнӑ. Халӗ ял ҫыннисем чиркӳ пуласлӑхӗшӗн пӑшӑрханаҫҫӗ. Ку ыйтупа вӗсем республикӑн культура министерствине те ҫитнӗ. Унти специалистсем кӗлӗ ҫуртне тӗпченӗ. Ҫакӑн евӗр чиркӳсене ытларах вунтӑххӑрмӗш ӗмӗрӗн пӗрремӗш пайӗнче хӑпартнӑ. Ҫавӑнпа та ӑна тӗслӗх пек упраса хӑварсан аван. Сӑваплӑ ӗҫе пурте хутшӑнсан хӑйне евӗрлӗ палӑка ҫӑлма пулассине шанать халӑх. Тен, 2027 ҫулччен ҫак ыйту татӑлӗ. Тепӗр пилӗк ҫултан Гурий святителе халалланӑ чиркӳ 200 ҫул тултарать. Мӗн ӗмӗтленни пурнӑҫлансан чӑн-чӑн асамлӑх пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Святослав Петров.